Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз, еиҳа зҿлымҳара змаз ахҭысқәа реихшьаала еснагь еиԥш иахьагьы ҳдырраҭараҿы. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҟны ишәыдаагалоит. Ихыркәшоуп Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа Аслан Бжьаниеи Владимир Путини реиҿцәажәарақәа. Амҩатә машәыр иахҟьаны иҭахаз ргәалашәара амш. Иахьа ҳтәыла амҩадуқәа рҟны аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа дрылацәажәеит Автандил Сурманиӡе. Убасгьы ишәҳардыруеит амчыбжь азы имҩаԥысуаз егьырҭ ахҭыс хадақәагьы. Аԥшьаша аԥҵарамза 12 рзы Шәача имҩаԥысит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәеит ахәаахәҭра-економикатә, акультура-гәыҳалалратәи усеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Иара убас ирзааҭгылеит аҩныҟа-политикатә усқәа рҳәаақәҵареи арегион аҿы ашәарҭадара аԥҵареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Уважаемый Аслан Георгиевич, очень рад вас видеть. Мы последний раз, по-моему, виделись на Параде Победы в Москве. Но сейчас есть возможность не спеша, в спокойной обстановке поговорить о том, как ситуация развивается в наших межгосударственных отношениях. Ну, к сожалению, пандемия оказывает влияние на экономику, хотя, безусловно, Россия остается партнером номер один, больше 70% всего оборота экономического республики с Россией. У нас есть очень значимые направления сотрудничества. Я уже не говорю про туризм, но есть и другие составляющие, и сельское хозяйство, и телекоммуникации. Все это, может быть, должно быть предметом нашего сегодняшнего обсуждения. Я надеюсь, что та помощь, которую российские медики оказывают республике в борьбе с пандемией, тоже является существенной. Знаю, что наши специалисты работают в красной зоне Гудаутской больницы, и мобильный госпиталь развертывается Министерством обороны, военные медики тоже работают. Вот все эти и другие вопросы, которые представляют, как в таких случаях говорят, взаимный интерес, мы сегодня с вами спокойно, не спеша можем обсудить и здесь, а потом за рабочим завтраком. Спасибо. Я благодарю вас за эту встречу. В таком формате встреча у нас проходит первый раз. Пользуясь случаем, хочу выразить слова благодарности от имени многонационального народа Абхазии российскому народу, лично вам, Владимир Ильич, за ту поддержку и помощь, которую вы нам оказываете на протяжении многих лет. Мы вам за это признательны. Друзья, как известно, познаются в беде. Вот в последнее время в условиях пандемии мы еще раз эту поддержку почувствовали. Я хотел бы поблагодарить руководство Министерства обороны за тот госпиталь, который развернут у нас. Большую помощь нам оказывают российские медики. Вахтовым методом на протяжении нескольких месяцев к нам в Гудаутскую больницу приезжают российские врачи. И это, безусловно, неоценимый вклад в этих условиях. Роспотребнадзор тоже нам оказывает помощь. Поэтому мы вам за все за это признательны. Руководство Абхазии намерено реализовывать те договоренности, которые прописаны в Большом договоре, в других межведомственных договорах, потому что это в полной мере соответствует интересам Абхазии. Все это работает на укрепление государственности и суверенитета Абхазии. И хотел бы довести до вашего сведения, вы всегда являетесь желанным гостем у нас в Абхазии. Приглашаю к нам в гости. Благодарю вас. Спасибо. Аиҿцәажәарақәа мҩаԥысуан х-сааҭк инарзынаԥшуа. Урыстәыла Ахада Владимир Путини сареи ҳаиҿцәажәарақәа, ҳәарада, ҳтәылеи Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа рзы илҵшәа дуны иҟалап ҳәа сақәгәыӷуеит. Ҳара ҳрылацәажәеит ҳтәылақәа русеицура иадҳәалоу азҵаарақәа жәпакы, иҳәеит Аслан Бжьаниа аиԥылара ашьҭахь. Аԥҵарамза 3-тәи амҽышазы амҩатә машәыр иахҟьаны зыԥсҭазаара ҿахҵәаз ргәалашәара иамшны иԥхьаӡоуп адунеи зегь аҟны. Ҳазҭоу ашықәс азы ҳтәылаҿы амҩатә машәыр иахҟьаны иҭахеит 44-ҩык ауааԥсыра. Изыхҟьозеи лассы-лассы амашәыр амҩадуқәа рҟны? Иарбан усуроу имҩаԥырго аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ари апроблема аӡбаразы? Еилылкаауан Сима Аргәынԥҳа. Иазгәоумҭарц залшом ҳтәылаҿы амашьынақәа рхыԥхьаӡара иацло ишалагаз, аха рыцҳарас иҟалаз амҩадуқәа рҿы иҟало амашәырқәагьы еиҳахеит. Амашьына аԥсҟы зку ирццакны иныҟәо аԥҟарақәа еилазго рыгәгьы иаанагом уи машәырк ахылҿиаап ҳәа. Иҳаҩсыз амчыбжь азы мацара ҳтәылаҿы амҩа-транспорт машәырқәа ирыхҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит хәҩык ауааԥсыра. Амашьына аԥсҟы зку ирццакны иныҟәо аԥҟарақәа еилазго рыгәгьы иаанагом уи машәырк ахылҿиаап ҳәа. Иҳаҩсыз амчыбжь азы мацара ҳтәылаҿы амҩа-транспорт машәырқәа ирыхҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит ԥшьҩык ауааԥсыра. Ҳазҭалаз ашықәс азы иааизакны 166 транспорт машәыр ҟалеит. Урҭ рҿы иҭахеит 44-ҩык ауааԥсыра, аахақәа роуит 138-ҩык. Ари аамҭа иалагӡаны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ишьақәдыргылеит 36 000 иреиҳаны аилагарақәа рзы апротоколқәа. Есышықәса Аԥсны амҩадуқәа рҿы бжьаратәла 60-90-ҩык ауааԥсыра ҭахоит, арҭ арбагақәа акыр угәы карыжьуеит. Есааира уи ахыԥхьаӡара иацымлозар иагхом. Еиҳарак иҭахо аҿар роуп. Урҭ рықәра 25-30 шықәса иреиҳам ламала. Амҩақәа рҿы асветофорқәеи иақәнаго адыргақәеи аԥынгылақәеи шмаҷымгьы, аԥҟарақәа хырҩа рызҭо акыр ирацәаҩуп. Иахьахәҭам аҭыԥқәа рҿы атранспорт аргылара, асаркьақәа рыхәашьра, аццакра, ижәны аԥсҟы акра уҳәа аилагарақәа реиҳарак шьақәдыргылоит. В ближайшее время я собираюсь выйти с предложением к руководству Министерства внутренних дел, с предложением внести в законодательстве пару изменений. Может, это займёт немало времени, но я думаю, в моём понимании, эти изменения должны нам помочь. В чём это заключается? Человек, который попался в нетрезвом состоянии, и были у него изъяты водительские удостоверения, он в течение месяца может прийти в управление ГАИ, оплатить штраф и забрать свои водительские удостоверения. Я вижу решение так. Если даже человек оплачивает штраф 12 тысяч рублей, я хочу, чтобы этот гражданин перед тем, как забрать водительское удостоверение, пойти на повторный экзамен, посмотреть его знания, как он получал это водительское удостоверение. Если он получил водительское удостоверение, значит, он должен знать правила дорожного движения. Мы хотим это проверить заново. Также хотим, чтобы транспортное средство, на котором он находился на тот момент, создать штрафплощадку и изымать машины и ставить их на месяц. Амашьына ныҟәцара шьахьадырҵо ашколқәа рҿы аҵара апроцесс ахаҭабзиара ашьҭыхразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аԥшьгара ҿыцқәа аларгалеит, аԥышәарақәа рыҭира еиҳа идырхьанҭеит, аршаҳаҭга аиура ус имариам. Я сейчас не хочу приводить цифры, какие были до моего прихода сюда, но я смело могу сказать, что в три раза меньше сдают сейчас экзамен у нас. Не за то, что я такой вредный или что, я просто требую, чтобы каждый человек, который пришёл в управление ГАИ получить водительское удостоверение, знал правила дорожного движения. Я в этой должности нахожусь где-то 5-6 месяцев. С моим приходом были закрыты три автошколы. Они не имели элементарной лицензии и также не соблюдали все те меры, которые должны быть. Элементарно люди, когда приходили на экзамен к нам, выборочно просто общался с людьми, спрашивал, в какой автошколе учатся, как звать директора автошколы, они не могли элементарно на эти вопросы ответить. И после этого мы совместно с Министерством образования, сейчас мы делаем график, будем выезжать на места и проверять, кто как занимается со студентами. И также будем проверять посещаемость этих студентов. Аҳәынҭавтоинспекциа ахаҭарнакцәа амҩадуқәа рҿы аусурақәа мҩаԥыргоит, аплан инақәыршәаны есымчыбжьа атәыла амҩа хадеи араионқәа зегьы рҿи ареидқәа ҟарҵоит. Аԥҟарақәа еилазго рзы ахараԥса шьақәыргылоуп, аха уи иааннакыло маҷҩуп. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа мацара ирылшом шьаҭанкыла аҭагылазаашьа аԥсахра ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дамеи Аҩӡба. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа рымчқәа азхаӡом ари азҵаара аӡбараҿы. Амҩатә машәырқәа ус баша иузаанкылаӡом ацәажәарақәа рыла. Ари азҵаара уалаҭахыла еилых ҟамҵакәа иҟамлакәа амашәыр ҟазҵо хьырхәлатәуп. Зхарала аԥсҭбара ҟалаз рганахьала ашьаухатә ус хацдыркуеит, аха уажәазы аус зуа азакәан еиҳагьы ирӷәӷәатәуп, иааидкыланы ари комплексла изызнеитәу зҵаароуп. Постоянно, там, я не знаю, в неделю два-три раза с выездом во все районы, к нам в помощь идут и с управления уголовного розыска МВД, также весь личный аппарат управления ГАИ. Мы постоянно ездим, выезжаем, но реально надо смотреть на вещи. Территория нашей трассы с границы Псоу до Ингур 220 километров. И взять под контроль всю эту территорию, всю эту дорогу невозможно, как бы мы ни хотели. Просто, и пользуясь случаем, наверное, хочу обратиться к населению, к водителям, чтобы они понимали, что нарушать так нельзя. Самое главное — остановить скорость и не садиться на транспортное средство в нетрезвом состоянии. Амҩақәа рҿы ашәарҭадара аԥҵара иахьа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара хадақәа ируакуп. Атранспорт машәырқәа аԥсыҭбарақәа ахьрыцу анаҩсангьы, ааха ӷәӷәарҭоит ҳтәыла аекономикагьы. Иахьа дарбанызаалак амҩа иану, аԥсҟы зку иоума, амҩасҩы иоума, агәҽанызаара имазароуп, избанзар, имаҷу ԥырхагакгьы иахылҿиаар алшоит амашәыр ду. Пешеходы, в первую очередь, и сами участники движения все должны соблюдать какие-то, не знаю, рамки, что ли, или какие-то правила дорожного движения или пешехода. Все должны, конечно, также соблюдать, а иначе в любом случае водитель тоже не может быть постоянно напряженно ездить, потому что здесь и движение, и пешеход, очень много машин стало, и сейчас очень сложно тоже, на самом деле, по городу тоже ездить и вообще и за городом тоже. Арҭ акадрқәа уанрыхәаԥшуа, ахаҵара уадаҩуп араҟа аӡә деиқәхар алшон ҳәа. Иарбан ццакыроу ирымаз арҭ амашьынақәа еилкамкәа иаанхоит. Иҟаҵатәузеи иахьа амҩақәа рҿы амашәырқәа раԥырҟәҟәааразы? Есышықәса аԥҵара ахԥатәи амҽышазы иазгәарҭоит амҩатә машәырқәа рҿы иҭахаз ргәалашәара амш. Уи хықәкыс иамоуп даҽазныкгьы амҩатә ԥҟарақәа рықәымныҟәара алҵшәақәа ргәаларшәара. Знык амашьына аԥсҟы анук еилукаауазароуп уара ишуда аҭакԥхықәра зегьы рҿаԥхьа. Ҳуаажәлар рыҩныҵҟа ари аус иалацәажәонаҵы, еимаркуанаҵы аҭахара иаҿуп аҿар. Аҭаацәарақәа аԥызҵаша, ахшара зааӡаша, Аԥсны иаҵагылаша аҿар роуп ҳмилаҭ ԥхьаҟатәи аԥеиԥш шьақәзыргыло. Сима Аргәынԥҳа, Руслан Орлов, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Амашьына аԥсҟы зку дарбанзаалак идыруазароуп иду аҭакԥхықәра. Досу еиликаауазароуп амҩаду аҟны ааха риҭар шалшо ауааԥсырра. Ахдырра аарԥшны иҳахьчароуп хәы змам ауаҩы иԥсҭазаара. Аԥҵарамза 10 рзы аԥсуа милициа 91 шықәса ахыҵит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аԥҵан 1921 шықәса аԥҵарамза 10 рҽны. Усҟан Аидгылатәи автономиатә республикақәа еиднакылон Асовет ҳәынҭқарра, уажәы Аԥсны зхы иақәиҭу ихьыԥшым ҳәынҭқарроуп. Аха амилициа наԥырҵаз арыцхә ныҳәаны иазгәарҭоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар амилициа аусзуҩцәа рымш рыдныҳәало иазгәеиҭеит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дара рҿаԥхьа иқәиргылоз адҵақәа рынагӡара ишазыхиоу. Иҳәеит ааигәа Урыстәылеи Аԥсни аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ареспублика амилициа аусзуҩцәа рматериалтә-техникатә база аҭагылазаашьа шеиӷьхо, иара убасгьы руалафахәы афонд шышьҭыҵуа. Ари аиқәшаҳаҭра амч аиуеит, Жәлар Реизара адепутатцәа аратификациа аназырулак анаҩс. Аминистр иажәақәа рыла, ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара амаҷхара иаҿуп. Уи зыбзоуроу аоперативтә усзуҩцәеи аҳәынҭавтоахылаԥшра ахаҭарнакцәеи еицымҩаԥырго ареидқәа роуп. Убасгьы сынтәа анаркотикатә маҭәашьарқәа ареспублика ауааԥсыра ирылазырҵәо агәыԥ аанкылан, ас еиԥш аусурақәа ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи хаҭала иара ирыхьӡала амилициа аусзуҩцәа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, шәнапы злаку аус аҟны ақәҿиара дуқәа. Ақәҿиара дуқәа шәара шәусураҟны иаашәырԥшуа, хымԥада, уи ҳҳәынҭқаррагьы ианумбалартә изыҟалом. Амашәыр шәааигәара Анцәа иааимышьҭаат, шәнапаҵаҟа иҟоу аусура хықәкыла ҳҳәынҭқарра аԥеиԥшгьы ԥхьаҟа изгаша усуны иҟоуп. Иахьа Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит, сышәзаԥхьоит. Уважаемые сотрудники и ветераны органов внутренних дел, примите искренние поздравления с профессиональным праздником, Днём сотрудника органов внутренних дел Республики Абхазия. Вы посвятили свою жизнь важному и ответственному делу — охране прав и законных интересов граждан, общественного порядка, безопасности. Сотрудники нашей милиции, порой рискуя жизнью, обеспечивают защиту и спокойствие жителей Абхазии. Оказание всесторонней поддержки в правоохранительной системе, органам внутренних дел в частности, является одной из приоритетных задач руководства страны. Мы будем делать всё возможное для качественного улучшения материально-технического обеспечения сотрудников Министерства внутренних дел. Хочу выразить особую признательность ветеранам органов внутренних дел, задавшим высокую планку в борьбе с преступностью, передающим молодому поколению правоохранителей свой профессиональный и жизненный опыт. А героизм, проявленный вами в годы Отечественной войны народа Абхазии, является примером беззаветного служения Родине. В этот праздничный день желаю всем действующим сотрудникам и ветеранам органов внутренних дел крепкого здоровья, семейного благополучия и успехов на благо нашей Родины. Президент Республики Абхазия Аслан Бжания. Аныҳәа аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны, амилициа аподполковникцәа Виктор Воронови, Беслан Званиеи, Виачеслав Шьынқәбеи аполковник ичын рыҭан. Уажә ԥхьатәара иҟоу амилициа аветеранцәа изларылшо ала, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ацхыраара арҭоит. Дара 1500-ҩык иреиҳауп. Раԥхьаӡатәи Аԥсны амилициа аиҳабыс дҟаҵан, Аԥсны Асовет мчра ашьақәгылара иазықәԥоз Инал-иԥа Константин Платон-иԥа. Ари ашықәс инаркны, иахьа уажәраанӡа амилициа амаҵ азызуз зхыԥхьаӡара рацәаҩӡоуп. Урҭ рыбжеиҳара иахьа рыԥсы ҭаӡам, аха иҟан убас еиԥш апатриотцәа зыхьӡ-зыԥша иахьа уажәраанӡа ажәлар ирхамышҭуа. Урҭ русушьа, рхымҩаԥгашьа, ргәымшәара иахьатәи аусзуҩ иҿарацәа рзы иҿырԥшыгоуп. Ус еиԥш иҟаз иреиуан Аршба Платон, Кәыҵниа Ушанг, Кәартаа Клим, Сангәлиа Ҭемыр, Бобуа Андреи, Арлан Виктор, Гәыбаз Роман уҳәа ирацәаҩны. Амилициа аусзуҩцәа рымшныҳәа инамаданы, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар идҵа ҟаҵарала зҽалзкааз афицарцәа ачынла ишьҭыхын, иара убасгьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳа ҳҭнықалақь аҿы аӡы мҩангагақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Уи иахҟьаны лассы-лассы аӡы ааныркылоит. Жәаҳәарада, ари агәынамӡара рызцәырнагоит ҳуааԥсыра. Аӡы аанкылара азҵаара аӡбаразы комплексла аӡы мҩангагақәа ԥсахтәуп. Арахь иаҵанакуеит аӡыҭгагақәа, аҵеизакырҭақәа, аӡеихшарҭақәа. Ҳуааԥсыра ауадаҩрақәа рызцәырызго азҵаара аамҭалатәуп ҳәа азгәеиҭеит ҳзыҿцәажәаз Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа ицоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, ирыԥсахуеит нас аӡыцрыҵ мҩангагақәа, аӡы мҩангагақәа, уи иахҟьаны нас ауааԥсыра ӡыда ианаанхало ыҟоуп, аусурақәа абанӡанеихьоу? Абри аӡы мҩаԥызго ацәаҳәақәа, ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазын аусурақәа цоит аинвестпрограмма еилақәыршәаны, аурыс ипрограммала, аканализациа ҳәа изышьҭоу имҩаԥызго ацәаҳәеи абри аӡы мҩаԥызго ацәаҳәеи, убри ҳаҿуп, убыржәы ҳаҿуп ҳәа ҳара ақалақь ахылаԥшра ҳҭоит, избанзар аҵыхәтәаны ианалгалак, ҳара ҳауп уи ҳаԥхьаҟа иахылаԥшло, џьара иԥжәама, иоунашьҭыма, убри ҳа ҳахылаԥшлароуп. Нас иахьа ижәбоит, ҳақалақь аҿы, ҳауаажәлар ақалақь аҿы инхо ауадаҩрақәа инҭагылоу ыҟоуп. Убри зегь зыхҟьо абри аӡы мҩаԥызго ацәаҳәеи, аканализациа мҩаԥызго ацәаҳәеи иажәхьеит, даараӡа иажәны иҟоуп, уаҳа рылшаӡом, иааихҵәаны иуҳәозар, 60, 70 шықәса рхыҵуеит, абас итаны ицахьеит. Убри иахьа иҳамԥсахыр, абри аурыс ипрограмма еилақәыршәан, инвестпрограмма, уаҵәы ауадаҩрақәа ҳаур ауеит, иҵегь ҳаԥхьа ари ҳа ҳбиуџьет ала иҳаԥсахуеит ҳәа ҳалагар, ақалақь абиуџьетгьы ахәаӡом, аҳәынҭқарра абиуџьетгьы ахәаӡом, зегь сыԥсахуеит ҳәа уалагар, абас абри апрограмма еилақәыршәан хәыҷы-хәыҷла иҳаԥсахлароуп, уаҳа ԥсыхәа аӡам. Ҳақалақь аҿы инхо раԥхьа аҭамзаара ҟаҳҵоит, ауадаҩрақәа иахьҭаҳаргыло зны-зынла, аха уи уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, убыс ҟаҳамҵар, иахьа хәыҷык иаҳачҳар, уаҵәы иаҳа еиӷьхоит аҭагылазаашьа. Нас уи аамҭалатәуп, ауаа аԥсра нас ирдыруазароуп. Анаҩс нас уи атрубақәа анышьҭаҵахалак, анаҩс нас иҟашәҵозар акәхап ишахәҭоу, иаҳҳәап, акаҭран ықәырҭәаны амҩақәа нас. Иқәҵаны ианалгалак, аӡы мҩаԥызго ацәаҳәақәа, аканализациа мҩаԥызго ацәаҳәақәа, уи ашьҭахь зегь рыцқьан, иара убри ацәаҳәақәа ахьыҵарҵогьы, адгьыл ахаҳәгьы итәароуп ибзианы, уаҵәы иҭамҳартә еиԥш. Нас убри ианалгалак ашьҭахьы, иқәыз зегьы иқәхны ирыцқьаны иҟаҵаны, акатран ҿыцӡа иқәҵаны, ишахәҭоу еиԥш ацәаҳәақәа алданы убыс иҟарҵоит иԥшӡаӡа, хԥа-ԥшьба мҩа ишахәҭоу еиԥш убыс иҟаҵаны иҳауеит, уи ақалақьгьы арԥшӡоит, ҳауаажәлар ақалақь аҿы инхо рзыҳәангьы иманшәалахоит, убригьы аус дууп ҳәа убыс сгәы иаанагоит, ари абас акапиталтә ԥсахрақәа ҟамлеижьҭеи ақалақь аҿы акыр ҵуан. Иахьа абас ҳаҿуп, нас ҳара иҳамоу аӡымҩаԥгага аканал ҳәа аниҟоу, убырҭ, нас ижәдыруеит, ани ишаҳҳәаз еиԥш, аӡы мҩаԥызго ацәаҳәақәа аныԥжәалак, зны уа инеиуеит, зны ара инеиуеит, хыџьара, ԥшьыџьара инарзымычҳауа ауп, дара атрубақәа ишаҳҳәаз еиԥш еижәхьеит, убри иаҿуп ирылшоз зегьы аҟаҵара. Насгьы ани, са издыруеит, избанзар саргьы исҭахуп уахынла асааҭ 12 нахыс шаанӡа ауаҩы нас ақалақь аҿы инхо аӡы имазар иҭахуп, аха 12 рзы даама, 1 азы даама ауаҩы аӡы есымша имазароуп, хымԥада уи иашоуп, аха иахьа аҭагылазаашьа ами аӡы мҩаԥызго ацәаҳәақәа шыҟоу ала уи иузаҟаҵаӡом, уаха аӡы умырцәар шаанӡа, ашьжьымҭан 10, 15 џьара атрубақәа тҟәацуеит, ирылшаӡом, абас проблемақәа рацәаны. Уахынлатәи аӡы арцәара убри ауп изыхҟьо, уаҳа апроблема ҳәа акгьы аҟаӡам. Анаҩс абарҭ аныԥсаххалак, уи уахынла аӡы ҟалома, ишԥаҟоу уи? Уажә изҿу, ԥсыхны ианалгалак, уи уахынла аӡы басҳәеит, басҳәар амц бызжьеит, уи макьана аҟаҵатәқәа рацәаны иҟоуп, аха абарҭ иаҟарҵо амҩақәа убырҭгьы, ишԥашәасҳәари, иаҳа ибзиахоит аӡааира, иаҳа апроблемақәа маҷны иҟалоит убри ашьҭахь. Уи еиԥш иҵегь аҟаҵатәқәа рацәаны иҟоуп ақалақь аҿы. Нас уажә иаҳҳәозар, ақалақь анаҳҳәо, ари ақалақь ахадара ахьтәоу акәша-мыкәша акәӡам, ари ақалақь иаҵанакуеит, ишыжәдыруа, аҳабла ҿыц, Старый посиолок, уа Синоп ауп, уа Турбазоуп, уа Маиак ауп. Апроблемақәа даара ирацәаны иацуп, убырҭ зегьы хәыҷы-хәыҷла аҭыԥ иқәаҳҵалароуп. Аамҭала шаҟа иадхалои ари? Абри ашықәс ҿыц анынҵәалак, ишаҳҳәаз еиԥш, иԥхьан ахаҳә анышә хыхь ианҭарыԥсо ианыҵарҵалак ашьҭахь иантәалак, нас иаарыцқьан, ишаҳҳәаз еиԥш, акатран ақәҵара абри, убыс сгәы иаанагоит, ԥшьымз, хымз, ԥшьымз, хәымз раҟара иадхалоит. Иааидкыланы иара ақалақь аҩныҵҟа иахьа иаҳбоит, нас, абри ауаа, ашьаҟа ауаа ахьныҟәо, нас, иара амҩаду ахададагьы ашьаҟа ауаа ахьныҟәо, нас, аҭыԥқәа. Убырҭгьы реиҭашьақәыргылара шәаҿуп, убри аҿы аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Уажәы абри ашьаҟа ауаа ахьныҟәо аҵыхәтәантәи аамҭазын, сыздырам, уи анкьагьы есымшагьы иҟарҵон, аха убри аҩыза аусқәа ҳрықәшәоит, абри ашьаҟа ауаа ахьныҟәо рымҩаҿы абас инаскьаган аӡәы аҩны иргылоит, аӡәы аанда дахоит, узавымсуа, абра 10-ҟа, 15-ҟа сантиметр ааныжьны, убри азыҳәан акомиссиа алхны иҟоуп 10-ҩык, убри аус адулара ҳаҿуп уажәы, избанзар уаҵәы убри ашьаҟа ауаа рымҩақәа ахьадыркуа, уа амҩақәа, амашьынақәа ахьныҟәо амҩақәоуп, уаҵәы убырҭгьы аплан аҿы иҟоуп, нас уаҵәы ашьҭахь шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟала, ақалақь аҩныҵҟа, нас ҳамҩақәа шыҟоу жәдыруеит, уахьаваҵәиуа, уахьныҟәо, амашьынала иубоит, убарҭ амҩақәа зегьы акатран ықәаҳҵоит, иахьа иҟаҳамҵаргьы, уаҵәы иҟаҳҵароуп, нас уа акатран анықәлалак, амҩа бзиа анаҟалалак, амашьынақәа хәыҷык иаӷьны иныҟәо иалагоит, уа ахәыҷқәа ыҟоуп, уа адуцәа ыҟоуп, уа абыргцәа ыҟоуп, убырҭ зегьы амни амҩаду иалагар, шәазхәыц ишаҟа шәарҭара иҭанаргыло ҳауаажәлар ақалақь аҿы инхо. Убри азыҳәан убырҭ ашьаҟауаа рымҩа кны аус ҟауҵар ауӡом, ари қалақьуп, ари ақалақь аҿы аус иҟауҵалакгьы ауӡом, убрахь хәыҷык ҳауаажәлар рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, убри иҟаҳамҵаларц азыҳәан ҳара зегь ҳаицхыраар, алҵшәа бзиахоит аҵыхәтәаны, иҳалшоз зегьы аҟаҵара изаҟаҳҵо ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар рзыҳәаноуп. Иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны, нас, ауадаҩрақәа рацәоуп, аха ус, нас, уи инахыҳәҳәаны апланқәас ишәымоу, аусурақәас шәызҿуи уаҳа? Ақалақь аҿы аусқәа нҵәаӡом, аусқәа рацәаны иазгәаҭаны иҳамоуп, ари аепидемиа Аԥсны иҟоу ижәбоит, ари Аԥсны мацара акәӡам иахьыҟоу, ари аҳәынҭқарра дуӡӡақәа рҿгьы ыҟоуп, ҳара ҳаасҭа иаҳа амал змоугьы абри иаҿагыланы ақәԥара иаҿуп. Уи нас, хымԥада, иахьа ақалақь ҳазҿу аусқәа рҿы иаҳԥырхагоуп даара. Избанзар, ижәдыруеит шәара, аинфекциа ахәышәтәырҭаҿ уа ҳамчала ақалақь, Беслан Федор-иԥа имчала уа аремонт рзаҟаиҵеит, ауаа ирыцхраауа ишьҭалартә еиԥш иаҟаиҵеит, ара аҩбатәи ахәышәтәырҭаҿы уагьы аремонт ҟаҵаны, ауаа ауадақәа ҟаҵаны, ҳауаажәлар ичмазаҩхо убри инаганы ишьҭало иҟарҵеит, уи ахәшә, уи иаҭаху мышк-хынк рҿаҵара, уи шыжәдыруа еиԥш, ԥара маҷымкәа иагоит, аха ҳара уи азыҳәан ҳаангылаӡом, ҳара ҳусқәа ақалақь аҿы аҩныҵҟа иҟаҳамҵалар ҳәа ааҟәымҵӡакәа ҳа ҳзын аӡәгьы иҟаиҵаӡом, уи знык-ҩынтәгьы исҳәахьеит, шәазхәыци, мышкы агәамсам ықәҳамгар, иаҳмырххыр, иҳамԥсар, ақалақь асахьа хо хымш-ԥшьымш рыла ауаҩы даара илахь имааиуа иҟалоит, убри азыҳәан ҳа ҳус ҟаҳҵалароуп. Иазгәаҭаны иҳамоу аусқәа рацәаны иҳамоуп, уи хәыҷы-хәыҷла иҟаҳҵалоит. Ахаҳә ҟьаԥс ақәҵароума, апаркқәа ррыцқьароума, рыриашароума, нас уажә зегь сызшәаҳәом, ашықәс ҿыц ааиаанӡагьы ҳгәы иҭакны иҳамақәа рацәоуп. Убри зегь заҟаҳҵо ҳақалақь инхо ҳауаажәлар рзыҳәаноуп, џьара ргәахәак ҳзаҟаҵар, зегьы ҳзын ибзиахоит, иԥшӡахоит. Ковид-19 атема макьаназы ихаданы иаанхоит ҳтәылаҿы. Аԥҵарамза 14 рзы аоперативтә штаб иҟанаҵаз адыррақәа рыла, ковид-19 рылоу ирыламу аилкааразы атестқәа рзыҟаҵан 248-ҩык. Урҭ рахьтә 41-ҩык ирыдбалан. Уажәтәи аамҭаз Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ахадаҟны ишьҭоуп 92-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рахьтә 81-ҩык акоронавирус адиагноз рзышьақәырӷәӷәоуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҟны ахәышәтәра иахысуеит 35-ҩык ауааԥсыра. Асасааирҭа аиҭараҟны иаарту амобилтә госпиталь аҟны ишьҭоуп акоронавирус зыдбало 30-ҩык. Ауааԥсыра ковид-19 рацәыхьчаразы оперативтә штаб ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит, ачымазара ҿкы рмыхьырц азы иахәҭоу аԥҟаррақәа зегьы ирықәныҟәаларц. Еиуеиԥшмыз хҭысла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.